Союзмультфильм киностудием къыдигъэкӏа адыгэ нарт хъыбархэм зэраӏуэтэжым тету. Сценарий зытхар Жылэтыж Сэлэдинрэ Симуков Алексейрэщ. Кинорежиссёрыр Давыдовырщ, художникхэр Козлов, Винокуров, Ерекалов сымэщ, композиторыр Кривцовщ, звукооператорыр Кутузовырщ, кинооператорыр Котовырщ. Фильмым макъ щӏэзылъхьа артистхэр Дыщэкӏ Кӏунэ, Мысостышхуэ Пщызэбий, Хьэмыку Жаннэ, Шэрджэс Мухьэмэд сымэщ. Дубляжым и редакторыр Дуду Владимирщ, консультантыр ӏутӏыж Борисщ, адыгэбзэкӏэ дублировать зыщӏар кинорежиссёр Хьэжкъэсым Хьэсэнщ. Ар хъумэ, ауэ ныхуэздзар хъумэ. Абы уи пси, си пси хэлъщ. А ныхуэздзар хъумэ. Уи пси, си пси хэлъщ. Абы си пси, уи пси хэлъщ. Сыт? Сыт сэ мыбы есщӏэнур? Чэнджэщ къызэт, Лъэпщ. Сэ мы мывэм псэ хэту къысщохъу. Ди Тхьэ! Ай! Мис, къэщтэж уи дыщэ кӏанэр. Сэ си щӏалэ, си къуэ закъуэ, сэ уэ пфӏызощыр Сосрыкъуэ, мывэм и къуэ. А пщӏэр сыт уэ? Джатэ сощӏ, джатэ. Нтӏэ ар уэ сэ къызэптын? Джатэр гуащэ хьэпшыпкъым. Уриджэгу хъунукъым. Ара? Ара? Нтӏэ абы щыгъуэ сэ уи сыджыр къыхэсчынщ. Уи ӏэпкълъэпкъыр нэхъ зэрыубыдыӏуэм къакӏуэ. Ди анэ, хэт ар? Ар Емынэжьщ, Емынэжь угъурсызщ. Нарт лъэпкъыр игъэкӏуэдыну тхьэ иӏуащ. Жыфӏэт, нэхъыжьыфӏхэ, сыт тщӏэжынур? Емынэжь угъурсызым аргуэру зэтриукӏащ ди ӏэщхэр. Дянэ, абыхэм зэхахыркъым. Нарт лъэпкъыу си бынхэ, сэ си къару илъыхукӏэ фэ фысхъумащ. Иджы жьы лъэрымыхь сыхъуащ. Мы жылэр хэфси, фэ зэи зэхэфщӏэнкъым гузэвэгъуэ. Емынэжь! Псори емынэжь! Сыт тщӏэжыну нартхэм? Хэт дыкъригъэлыну? Сэ! Лъэпщ, къызэт а джатэр сэ. Джатэм дэджэгуркъым. Еплъыт къыхэпчыфым мы си сыджыр. Мэ, убыд, уэ ар пхуэфащэщ. Упсэу, Лъэпщ! Дянэ, еплъыт, мисыр! Иджы сэ къытесхыжынщ емынэжь жыжылапхъэр! Тыншкъым, си тӏасэ, уэ зызэпщытынур. Умыгузавэ, дянэ! Умыбэлэрыгъ, си щӏалэ! Зэт, шууей. Зыри тхьэфынукъым а куэбжэм. Фӏыщӏэ хузощӏ, Лъэпщ. Фӏыщӏэ хузощӏ гъукӏэм, сипсыхьащ лъэщу. зезыхуэр? Хэт си шыр изыфар? Сэра? Дыгъуакӏуэ! Ухэт? Сыт узыхуейр? Кхъыӏэ, зыш къызэт. Ши, уэри? Плъэкӏын, си гуартэр бгъэхъун? Жэщищкӏэ зыкӏэлъыкӏуэу? Сыарэзыщ. Пхуэхъумэра уи нэм къыфӏэнэр къыхэх? Ирикъурэ, иджыри уэ жэщитӏ къыппэщылъщ. Ирикъурэ, иджыри зы жэщ къыппэщылъщ. Уэ дэнэ укъыздикӏар, уэ шы цӏыкӏур? Сэ нобэ хым сыкъыщалъхуащ. Хыми? Нтӏэ. Ирикъурэ? Хьэуэ. Зыкӏэ нэхъыбэ хъуа? Дауэ жыпӏа? Нобэ уи Тхъуэжьейм хым зы шыщӏэ цӏыкӏу къыщилъхуащ. Слӏожь атӏэ, укъыстекӏуащ. Уи нэм къыфӏэнэр къыхэх. Къыхызох мыр хым къыщалъхуар. Си къуэш нэхъыжьыр лъакъуищщ. Ар ди анэ и быдзышэ ефащ. Сутӏыпщыж сэри. Сефэнщи, къэзгъэзэжынщ уи деж. Хъунщ-тӏэ, кӏуэ. Сиӏэжкъым шыи, джати. Еужьрэкӏ, шууей! Умынэщхъейуэ! Умыгъэщӏагъуэ, шууей! Сэри срапхъущ нартхэ. Сэ шыхъуэуд фызыжь угъурсызыр къыстебжэри жьынду сищӏащ. Срипхэу сигъэхъумэрт и лъахэр емынэжь. Иджы сэ сыщхьэхуитщ, уэ сыкъебгъэлащ. Упсэу, шууей! Упсэу, Сэтэней гуащэ! Уэ фӏыуэ бгъэсащ ди щӏалэ закъуэр. Упсэу, Сэтэней! Си щӏалэ! Мыр хэт, Денэ? Ар ди къуршхэм я псэщ. Мор хэт-тӏэ, си щӏалэ? Иужькӏэ бжесӏэнщ, дэ иджыри зэман ӏэджэ диӏэнущ. Узахуэт, Денэ, текӏуэныгъэ гъуэгур гугъут. Мис, жылапхъэ къыфхуэсхьыжащ. Сосрыкъуэу ди къан, Сосрыкъуэу ди нэху, зи мэӏухур дыщафэ, афэр зи жьэнэ куэщӏ, дыгъэр зи пыӏэ щыгу, уощыгуауэри уошэсыр, нарт хаси уахохьэ, уи фэр пыхьэ-пыкӏщ, уи бийр ягъэджаи, Дыгъуасэрей хасэм сытхэр щаухыс, сыти къыщыухагъ. Уэ ди анэу Сэтэней, фыз хасэ щӏэупщӏэркъым, фыз упщӏэжыр а хьэдэркъым, езы хьэдэр лӏы мыхъущ. Аращ хъыбарым и кӏэухыр.